Tēnā koutou e aina tuku. Ko tēnei o ngā kiriata e whakātu ana i tētahi tokorua e patutuhi ana kia rāua anō e whakaweti ana i tētahi o ngā tauira i tō rāua kapahaka. Ko tā koutou a muri i tēnei kiriata, he tuhi i a koutou whakaaro anō nei ko koe a Waimirirangi. Ne, no reira, ko tā koutou a muri mai, he mātakitaki i tēnei kiriata, he ata pānui i ngā huatanga e haere ana i Wainganui te tokorua nei, ka mutu a heaha nei ou whakaaro, anō nei ko koe a Waimirirangi. No reira, mehe mea ke te pirangi koe, ki te whakakiriata i a koe e kōrero ana, mehe mea rānei e hihi ana koe, ki te pato, ki te tuhi, i au whakaaro, kei te pai tira. Ka mutu, ka tonoa mai, kia matua mai. Tēnā, mātakitaki mai i tēnei kiriata, kia oho, kia hiwa.
Ka pai, no reira, ko tahi anō te wā, hei whakamārama ki a koutou. Mā koutou e tuhi tuhi, e pato pato, e kiri ata rānei i wāu whakaaro mō te āhuatanga o Waimirirangi. No reira, me whakanoho i a koutou anō nei ko Waimirirangi koe. Ka pēhea au whakaaro, ka pēhea au kare aroto, me he mea ko koe a Waimirirangi. Tuhia mai, pato pato mai, whakakiri ata mai rānei. Mauri ora!